Halo Dulur Football, berikut ini hasil lengkap pertandingan Piala AFF U16 2024. Berserta klasemen dan jadwal pertandingan. Yuk mampir ke channel Kampung Bola, kepoin channel ini, dengan klik tombol subscribe dan loncengnya, agar tidak ketinggalan informasi. Berikut ini hasil pertandingan Piala AFF U16 2024. Di pertandingan malam tadi, ada tuam rumah Garuda Muda kita melawan Singapura berakhir dengan skor 3-0. Berikut ini klasemen Piala AFF U16 2024. Di grup A, di peringkat pertama ada timnas Indonesia dengan 3 poin. Di peringkat kedua ada Laos dengan 3 poin. Di peringkat ketiga ada Singapura dengan 0 poin. Dan di peringkat keempat ada Filipina dengan 0 poin. Di grup B, yang pertama ada Vietnam. Yang kedua ada Myanmar. Yang ketiga ada Kamboja. Yang keempat ada Brunei Darussalam. Di grup C, yang pertama ada Thailand. Yang kedua ada Malaysia. Yang ketiga ada Timor Leste. Dan yang keempat ada Australia. Berikut ini jadwal pertandingan Piala AFF U16 2024. Di pertandingan pertama ada Vietnam U16 versus Brunei U16, yang akan bertanding pada hari Sabtu, tanggal 22 Juni tahun 2024, pukul 15 waktu Indonesia Barat. Di pertandingan selanjutnya ada Myanmar U16 versus Kamboja U16, yang akan bertanding malam harinya, pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.